E rason promé ku nos a yega na e situashon akinan ta pasobra ku nos a redoblá e debe di e pais akinan. Ya, mi pregunta ta si ta bèrdat ku e debe di e pais aki wòrdu redoblá. Esei a hiba nos na e kondishon ku ora ku Covid a bin, nos mester bai mendigá na pais Hulanda. I na mi opinion, nan a abusá di artikel 36 ku ta bisa elkar samen staan, pone nos den un skina, preshoná nos pa duna nos 906 miyon florin, ku bosan tur sa unda el a bai, anto e ora ei pa pidi un Rijkswet a kambio. 906 florin, miyon florin ta hopi ménos di e biyonnan ku nan ta duna pa grátis na otro paisnan. Pero nos problema ta ku ora ku ta papia di orguyo, awor ei, aki den nan e minister presidente di partido avp a bisa ku orguyo ta paga e debe. Anto awe minister ke tilda mi ku mi no por tin orguyo di lucha pa e outonomia ku nos a haya na 86. De wereld op z'n kop. E ta bisa mi, si mi tin orguyo anto, ki mi ta skohe? E saku di plaka di 10 miyon òf mi outonomia? Anto, voorzitter, esaki ta e minister ku a skohe ora ku el a haya chèns pa forma ku otro partidonan, pa forma ku e mes minister president ku a redoblá e debe di pais Aruba. Anto e rei saka boso sòm boso mes. Voorzitter, e realidat ta ku ora ku nos ta papia kinan di Rijkswet, voorzitter, nos ta papiando ku un pais den Reino unda ku nos ta den un defisit demokratiko. Tur momento nos ta bai ta den un defisit demokratiko. Esei ke men ku e prinsipio di gelijk hebben en gelijk krijgen semper ta bai keda na banda di Hulanda. Bo por tin rason, pero bo no ta bai hay'é, pasobra nan ta mas grandi ku bo. E defisit demokratiko no ta duna bo e derecho ei pa bo haya bo rason. Nos a biba aki dena den parlamento ora di geschillenregeling. Geschillenregeling, un derecho ku bo tin pa ora ku algo bo tin un disputa ku bo tin ku bai legalmente bai diskutí ku Hulanda, nan a bisa bo, no, bo no ta hay'é. Anto nos ke hinka nos kurpa den un Rijkswet, sin ku nos tin geschillenregeling, sin ku nos tin e mayoria i sin ku nos tin un kaminda unda ku nos bai debatí esaki. E outonomia pa por disidí pa mi mes sobre por ta ami no bib'é, mi grandinan si e bib'é, ora ku bo tin ku pidi un pèn na Kòrsou òf ora ku bo tin ku pidi un lèsenar na Kòrsou, nan ta manda bo esun di mas bieu keda ke nobo. Mi grandinan a bib'é. Anto si e outonomia ei ku pa mi por disidí pa mi mes, skohe pa mi mes, si esei minister ta yama populista, bo era bo ta bon ekiboká, minister. Pasobra, òf na kami hasi pregunta, pasobra den OB mi tin ku hasi pregunta, no? Mi ta populista si mi ta bringa pa mi outonomia? Anto e rei, voorzitter, yama mi populista si bo ke. Pero no lubidá si ku ta 86, ora ku nos a yama e palabra, nos a haya e palabra aki ku ta yama outonomia, Aruba a eksperensiá e kresementu ke ta biba awe. E kresementu ke ta biba awe di turismo, di surplus ku boso a reklamá tur e tempunan ku boso ta drijf riba dje awe, ta despues di 86 ku e palabra outonomia a bin na eksistensia, el a tuma lugar. Esei no ta bèrdat? Pregunta mi ta hasi, esei no ta bèrdat?